Һаумыһығыҙ, беҙ һеҙҙең эфир аша яратҡан әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, бейемебеҙ Әминова Нурия Ғүмәр ҡыҙын 85 йәшлек оло юбилейы менән ҡайнар ҡотлап үтергә теләйбеҙ тип яҙалар беҙгә Нурия Ғүмәр ҡыҙының яҡындары. Нурия Ғүмәр ҡыҙы Йәмле Ағиҙел буйында урынлашҡан Вәлит ауылында 1935 йылда донъяға ауаз һала. Бала сағы ауыр һуғыш йылдарына тура килә. Бәләкәйҙән үк тырыш, эшһөйәр, аҡыллы бала булып үҫә. Тиҫтерҙәре менән колхозда ололар менән бер рәттә төрлө эштәрҙә эшләй. Көндөҙ баҫыуҙа эшләһәләр, кисен клубҡа уйынға сығырға ла өлгөрәләр. Шул уйындарҙың береһендә атайыбыҙ Әминов Фаат Миннәхмәт улы менән танышалар. Йәштәр оҙаҡ та үтмәй ҡауышып донъя көтә башлайҙар. Бер-бер артлы мөхәббәт емештәре, 5 малайҙары Риф, Рим, Ринат, Ришат, Фаил донъяға килә. Тормош булғас, төрлө хәлдәр була. 1974 йылда Нурия Ғүмәр ҡыҙы 5 балаһы менән яңғыҙы тороп ҡала. Әммә һынатмай, яҙмыш еле алдында башын эймәй, улдарына әсәй ҙә, атай ҙа була. Беҙҙе ел дауыл тигеҙмәй, кәм-хур итмәй үҫтереп, уҡытып, башлы күҙле итәм. 1976 йылда әсәйебеҙ Һапаш ауылына күсеп, хаҡлы ялға сыҡҡансы колхоздың төрлө эштәрендә эшләй. Бала ҡайғыһы ла кисерергә тура килде ғәзизебеҙгә. Оло ағайыбыҙ арабыҙҙан мәңгелеккә китеп барҙы. Әлеге көндә әсәйебеҙ ошо ауылда гөрләтеп донъя көтә. Беҙҙең ҡайтыуыбыҙға ҡайнар сәйе, тәмле бәлештәре менән көтөп ала. Изге теләктәрен әйтеп, оҙатып ҡала. Әсәй, ниндәй генә һүҙҙәр әйтһәк тә аҙ булыр төҫлө. Һиңә киләсәк тормошоңда ҡорос тайныҡлы һаулыҡ, Ағиҙел йылғаһындай оҙон, бәхетле, бәрәкәтле ғүмер юлы кисереүеңде теләйбеҙ. Әлегеләй уңған хужабикә, хәстәрлекле әсәй, алсаҡ өләсәй булып, изгелектәр күреп кенә йәшәһәң ине. Һин бит, әсәй, беҙҙең өсөн ҡояш, һинән нурҙар алып йәшәйбеҙ. Оҙаҡ йәшә, әсәй, мәңге йәш бул, иң ҡәҙерле, яҡын кешебеҙ. Иң изге теләктәр менән барлыҡ балаларың, килендәрең, ейәндәрең исеменән улың Фаил, киленең Гөлсәсәк, ейәнсәрең Әҙилә. Бер ниндәй ҙә үлсәүҙәргә һыймаҫ рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе, изге теләктәребеҙҙе Айгөл Һағымбаеваның «Беҙ 5 бала үҫтек» тип исемләнгән моңло йырына ҡушып тапшырһағыҙ, бик шат булыр инек тип тамамлай балаларығыҙ тәбрикләү сәләмен. Рәхим итеп тыңлағыҙ, байрамығыҙ мүбәрәк булһын. Әсәй беҙҙе сөндән алып ҡайтҡан, сөн һыуында йыуған иң элек. Бишек йырын көйләп төндәр буйы, беҙ үҫкәнде көткән тилмереп. Беҙ 5 бала үҫтек әсәй менән, тик үҫмәне ергә ҡосаҡта. Беҙ әсәйҙең 5 шатлығы инек, 5 ҡайғыһы булдыҡ ҡай саҡта. Беҙ үҫкәндә күпме борсолоуҙар күргән әсәй ғүмер эсендә. Онотмабыҙ, әсәй, мәңге һине, рәхмәт яуһын барыһы өсөндә. Беҙ 5 бала үҫтек әсәй менән, тик үҫмәне ергә ҡосаҡта.
Аны